Бу Бууллаах диэн манна элбэх от оттууллар этэ, ол иһин Бууллаах диэн. Элбэх буолу тураллар оттууллар уонна кэнники бурдук сирэ буолбута, бурдук ыһаллар этэ. Ыһаллар үһү. Ол оттон манна элбэх дьон төбүрүөннээн олорбут сирэ. Мин оҕолор таһын иннэ бурдук ампаара баар этэ. Күрүөлэ улахан күрүөлээх улахан ампаар баар этэ, онно биһи оттуу дьэннэ олорор этибит ити ампаарга. Бу аллара күөх арыы турар. Онно Тыахан арыы Тыахан оҕонньор өтөҕө баар этэ урут ампаара. Бу өрүс сүнньүгэр, Амма өрүс сүнньүгэр былыргы дьон көмүлүөт уҥуохтара баар. Хаамыы улахан былыргы. Бу манан бу чугас бу, бу үрдү турар. Былыргы таҥара үлэһиттэрэ туох диэх государственнай службаны оҥороллор. Төрөөбүт оҕону регистрациялар киһи, киһи төрөөтөҕүнэ, ону регистрация киирэн маннык киһи ааттаан-суоллаан, уонна олана холбостохторуна огуон быһыытынан ол аата эмиэ регистрациялар Эрийэх буолуутун ЗАГСылыыллар уонна өлбүт киһини эмиэ ыллыыллар. Ол аата эмиэ регистрациялыыллар бу. Манна бу киһи маннык киһи өллө диэн. Уонна былыргы таҥара итэҕэлин киллэрэллэр уонна фамилия биэрэллэр, аат биэрэллэр. Мин эһэм аах үһүөн Бүөтүрдэр. Бастакы Бүөтүр, иккис Бүөтүр, үһүс Бүөтүр. Уонна Ойуун Бүөтүр диэн улаханнара убайдара, оттон биир иккис Бүөтүр уонна үһүс Бүөтүр мин эһэм Куолуһут Бүөтүр. Бу билин үһэ таҥара дьиэтигэр тахсан ээ таҥара уоллаабыт турумма эгэ хуллааммыт. Ону ти ол таҥара үлэһиттэрин службата кытта сүбэлэһэн бараммыт ону билим ити ремонтно восстановить гыныахпыт, чөлүгэр түһэрээхпит. Мин ото Чэһирдик эттэхпинэ, бу христианскай да православнай итэҕэлгэ то кырдахпыттан пионер хомсомол буллаам дии. Иннинэн оннук иитиллибитим. Ол гынан туох эрэ баар киһи итэҕэллээх буолуохтаах. Онтон биһи сахалар бэйэбит үрдүк айыыларга уонна то сирбитигэр-уоппутугар Үҥэбит, үктэбит, ону мин ону кытаанахтык тутуһабын. Олох кырдьахпыттан ол бэйэҕэр туохха эрэ итэҕэйэр буоллаххына анаан күүстээх буолар. Туга да суох буоллаххына туга да суох ким да буолбатах буолан. Мин санаабар бу мас то бу это гылы биир үйэ турда дии. Ол биир үйэ турар уонна быһыылай турар дии. Атын мастар биир үйэ турар, маны биир да мас биир үйэ турбаппа. Простой мас буотах бу. Боччуга быычыга каһиньгас мас биир үйэ турар турда. Барытатта көрөрөнөн мана хахаҕына бу тыа тотур хоҕотоон турар дии. Ол ата туора бар буолан турар. Бу Хоруга баар диэн 1927 год диэн ГУКалаах. 16 июнь диэн бу нууччалыы уһурлуу курдук. Уонна бу туруорбут киһи дуоһунаҕа дуу хайдах дуу курдук чэ. Бу барыта сохраненный уруккута. Манан биир да ыраас толооҥҥо туруоруллубут. Урут бу мин оҕортоҕуна дары бу талах буолуо этэ кырартаҕым. Онтуйдара бу билигин барыта тыанан хаба үүммүт, инньэ бу уһуруга боттүөр баар. Бу үөттэх төрдүн аастыбыт. Уруккута бу мыкааллар өтөхтөр диэн ааттыыллар этэ. Оттон билигин да билбэппин. Бу Кылбастаах диэн үрэх киирдэ. Түөрт көстөөх үрэх. Аммарыс бу куула үрэҕэ уонна өрө ити хайан арааһыгар тоҥус хомото диэн кэлэр. Таба лабыкталаах инньэнэн таба тохтуур сирэ уонна сиһигэр сэттэ күөл бар. Онно тайах үрдээн тохтуур сирэ. Былыр иннэтаххан хаһан баҕар тайаҕытан киллэрэллэр этэ. Биирдэ мин Хамаагытта тахса дьонно биир Мааппа эмээххин диэн тоҥус эмээххинэ тахсан миигиттэ бас кэссибит уонна Ииппээн оҕонньор диэн баард. Бурда булчут оҕонньор. Ол Ииппээн оҕонньор таххан час где-то иккиҥи чааһына киирбитэ тайаҕыта. Бултуйан биһи хахалар байбыт айылҕа баайа Ол надо бэс турар. Ол бэс аттыы көмүллүү буолуон сөп. Или муона ханан эрэ көмүллүбүт. Мин төрөппүт Биэһэн биэһэн хастааҕар өлбүт ас барбат буола. Өлөрөр эппит туох диэбит. Мин оҕолор оҕолорбут да ким да бултаабатын диэбит. Булт сүрдээх ылаалаах уонна киһи доруобуйатын ылар уонна булдунан байан барбаккын диэн. Түрдүн аҕыс сааспар түн аҕыс сааспар ыалдьабын. Ас барбат буолар. Эһэм эмиэ ас барбат буолбут. Ону буоллаҕына биэһэн сааспар 79 сааспар эпэрээссийэлэнэбин. Инньэнэн тыыннаах хаалабын. Ону эпэрээссийэнэн эпэрээссийэлэнээри сытаммын олох ол эһэм эппит өйдөммүн олох бултуум уо диэн тыыннаах хааллахпына бултуум уо диэбит тылбын биэрбит. Онтон ыла бултаабакка дьэ ону туох эрэ баар ону эһэм кэриэс кэриэс тыла уонна иккиһинэн булан Бачча үчүгэй олоххо киһи барыта барытын кыдыйа дии. Иннинэн 11 сыл буолла. Быйыл 12 сыл буолла туйахтаах бултаабата. Онтон атын омуктарга сыртахха ол булду бултаабатара биһи курдук. Биһи Кэнники техника наһаа сайынна уонна бу массыынанан омук массыына сүүрдэр диэн түүн фаранан омук хаанынан тоҕо диэн олох сыыһа. То итиннэ сылдьар хаастаах да дьоннор куһаҕан пример биэрэллэр уонна ити эдэр ыччат итини итини туох курдук нуорма курдук ылынна. Ити көҥүллэнэр курдук эт. Онньонон лицензия ылаллар онон биһи массыынанан бараммыт түүн фаранан тоҕотон ылыахпына сөп диэх курдук. Итиннэ сокуон киирэн наар диэххинэ тоҕо диэххинэ түүҥҥү фаралааһын уонна массыынанан ытыы диэн олох сыыһа техникаттан ытыыны вообще мен утарабын итини бэлэдиктиэхпин холор ол инспектор да кэлэн дуу или ханнык эрэ ол министр кэлэн дуу кэлэн хайа баһар биһи бэйэбит бэлэдиктиэхпин но бу дэриэбинэҕэ олорор киһи или манна төрөөбүт киһи бу маны кэми көрө дьата. Ким эрэ сылдьара барыта көҥүл курдук ол иһин атын кими көҥүл сылдьар, онтон эмиэ кэлэн көҥүл сылдьар. Онон манна олорор киһи бэйэтэ дойдутун бэрээдэктиэхтээх. Онно ол нэһилиэк баһылыктара ону манна бултуур сирдээх киһи эмиэ оннук сылдьыахтаах. Ону бэрээдэктиэхтээх диэн. Кэлэр этэппитим кэлэр сылга, кэлэр 5 10 15 сылга Ити өссө баспаттах барыа. Мындырыччы эбэ биһи мин оҕо диэн мындырыччы диэн ааттаан билбэт эбэ дииллэр этэ. Ити кэнники дьонтон истэммин мындырыччы диэн биһи биһи аймах бу Төбүрүөннээх олорбут сирбит Амма өрүс саамай улахан үрэҕэ бу үрдээх бултаах балыктаах өрүскэ киирэр улахан балыктар бу холобур быйыт бу туохха дьарҕа мундуччу үрэхтэн кэлэллэр Амма өрүскэ онон то мин дьонум былы-былыргыттан манна олорбут сирдэрэ Каракан аҕа ууһа бу мантан аллара ийэтэ түөрт көс аллара уонна үөһэ сибиктээн олорбуппут биһи билигин бу ол үөһэ хоспохтоох хайа Уонна баллара киһилээх хайа. Бикки хайкадыр бу үрэх киирэр. Мындырчы үрэх киирэр. Уонна бу төрдө бу былыр манна бу кыра сиргэ кыратык бурдук ыһан хортуоппуй олордон оттоон мастаан олорбуттар манна. Два, два домика. Один большой домик и один маленький домик. Новых, новых два новых домика. И там, там переночуете. Манна маршрут оҥоруохха наада. Туризм хайдарыгар тойохон манна бу мин этэбин диэ бити биһик аллара кырнысаҕа лээги композициятын оҥордубут эргэлээх дьон эргэ тохтуур аһыыр сирдэрин оҥордубут Хуруктаах хайалар бааллар Лээги музей оҥордубут тэрийгэ өлбүт буойуттарга памятник туруордубут дьиэ дьиэ-уот туттубут бу дьорохойдоох эмиэ үчүгэй дьиэлэр туттубут Хуруктаах хайалар бааллар бу да үчүгэй остуоруйалаах сирдэр бааллар былыргы түҥ былыргыттан саҕалаан ону айылҕата үчүгэй онон бэйэктэн үчүгэйдик кыратык балыктатан уонна сир астатаан бу сирдэри көрдөрөн айылҕатын көрдөрөн транспортнай схемата үчүгэйдик оҥордоххо уонна үчүгэй кыра кемпиннэри туттахха туризм күүскэ сайдыа этэ. Оттон айылҕа бу Амма улууһун маанылаабыт дойдута үчүгэй баҕайы хочолордоох, айылҕата үчүгэй баҕайы сирэ-уота олу аллара өттө сир аһа үүнэр, сынньанар да үчүгэй. Дьиэдьэн үүнэр киһи кута сүрэ тохтуур дойдута онно аллара бурдук былы-былыргыттан бурдук үүннэрэннэр от от оттооннор сүһүйтэннэр дьон сэргэ тоҕуоруйбут сирэ. Оттон бу үөһэ өттүгэр былаана булчут дьоннор олордохтор дии. Үөһэ өттүгэр Дьонон барытын холбоон холор сир оҥоһуутун күскэ сайыннары хаап Амма улууһугар билин урут Советскай былаас уровеньгар таххан баран ыддарын аастахпына баһа хайрым бурдугунан хааччыйыахпына сөп үчүгүйдик Мы хотим, чтобы в аграрный комитет пришли люди, которые знают вот от земли, знают, что такое пашня, что такое трактор и что такое на ней работать. Все правильно, только давай выборы сейчас не будем под камеру говорить так. А нет, выборы остаются всегда выборами. Арсен Сергеевич, Человек сам выберет, что выборга надо. улаханнык улаханнык үөрэн уонна бу кэлэр перспектива балаһыанньабыт үчүгэй буолуо диэн эһиэхэ дьаха улаханы эрэнэбит. Уонна бу Руслан Еремеевич бэйэбит бэйэбититтэн тахсыбыт бэйэбитин кытта тэҥҥэ сылдьыбыт киһи. Уонна бурдукка бурдук иһин-үөһүн уонна тугун үлэтин-хамнаһын үчүгэйдик өйдүүр. Онон иһи икки киһиэхэ биһи бары олох үөрүүнэн куоластаары олоробут уонна уларыйыы государственнай сыһыан бурдукка киириэ диэммит улаханна эрэнэбит Арсен Сергеевич. Оло бэсилиэнэ кыраайга киирэн турабыт. Уонна бу туорахтаах бурдугун ону комбикормунан комбикормунан биһи сүөһүбүтүгэр сүөһүбүт киллэрэн элбэх үүтү уонна эти ылабыт. Ити сүрдээх боростуой уонна өйдөнөр боппуруос. Иккиһинэн буоллаҕына дьон сэргэх онно хамнастаах буолар, үлэ миэстэтэ тахсар, дохуоттанар. Ити сир оҥоһуутуттан уонна то үчүгэйдик өр сыллаах оту ыстахпына эмиэ өр сыллаах оту ыһан уонна бу бурдук зеленкаһыммыт сиэс массаны угаммыт эмиэ сүөһү продукциятын улаатыннарыахпын сөп. Сүөһү төбөтүн даҕаны, үүтү даҕаны, эти даҕаны. Оля, привет! Үс аты, үс аты Бу үүтээн аҕабыт Дьэримэ оҕонньор туппута. Билигин күтүөппүт Куприянов Алексеевич манна үүтээнэ бу. Онто ол этэбин ол киһилээх хайа киһилээх бэйэтэ айылҕа оҥорбут памятнига бар. Ону буоллаҕына бу аҕамаах бу ол киһитин бу сирэйин оҥорбуттара. Онон бу. Мындырыччы диэн манна бу хоруйбут хоруллу хоруллубут этэ. Мин манна эдэр диэн көрбүтүм бу. Бу мин эдэр эрдэхпиттэн турар, бу билигин да турар. Бу ол ол киһи бу хайаҕа турар киһи бу сирэ бу, бу турар. Кыра эрдэхпинэ дьонум манна учаастакка олороллор этэ, сүөһү иитэллэр этэ. Колхоз сүөһүтэ ба. Кыраабыллыыр этим, кыра дьоммун. Онтон кэнники кыраапка олордубуттара уонна параллельно ардах устаана от оҕустараллар этэ. Кыра хотуур хотуурунан от оҕустар. Олох кыра эрдэхпиттэн от оҕустараллар этэ. Билигин кыра оҕону от оҕустарбаттар кыра оҕо от оххуохтаах курдук диир. Ошлаахтар да булуохтаахтар да кэлбиттэр. Биир ынньах өтүлүгдүбүт. Олох кус ынньах өтүлүгдүбүт. Нуччалар Уонна атлар кэлэн кэсэтэллэр. Ону биһи кэстэбит, онон төбөбүтүн буктаран бараммыт кэстэбит. Тахсан илэ тахсыбаппыт. Антон дьээтлэ буола дьоммутун тахабыттар китаны балааҥҥа э ампаарга тахан тахаттаннама идэппит кэмпиэ биэбитэ. Кэмпиэ хочолого. Сахар дуу, сахар кусок нормалан берилди. Ой, доло. Онтон Театр. О, онно бараммыт онно хааска сөбүлүүн ити хааска. Онтон оччого биһа фотоаппарат диэн суох. Биирдэ былыр тыылаах киһи кыра инньиэс тыылаах киһи балыктыыр диэн арай оҥочото хамсаабыта хайдах эрэ хамсаабыта көрбүтэ арай оҥочотун анныгар улахан хордоҥ турар эбит Бу хара хараҕа хордугун икки өттүгэр көстөр эбит. Оҥочотун икки өттүгэр көстөр эбит. Ону улахан хордонноох эрэ. Ону то биһи олана эдэр дьон 2 метрэлээх хордонноролор этибит. 2 метртэн кыра 2 метр сүүрбэгин. Ол аата кини примерно 2 аҥар миэтэрэлээх хордон булу. 2 метр 70 метр 2 метр 70 уоннаах ордон булу. Ол ол нормальное явление. Ити бу оҥочо көтүө маннык 2 метр 70 2 метр уоннаах ордон маннык оҥочо көтүө хараа көстөр. Онон точчотооҕу киһи соһуйан дуу, куттанан дуу диэн дьону кэпсээбитэр онто ыла дьорохойдоох диэн аат иҥмит манна. Ото бу кытыла барыта бикки улахан арыт көрдө турар. Иннинэн хордон курдаан манна кытылга тиксэр. Балык ыраастаатыбыт дии. Онто лапчааннарын быһабыт. Лапчааннарын быһан баран Ол быһаха быһа быһаҕа бырахса үчүгэй үрдэх тутарга хоорго. Лапчааннарын быстыбыт. Уонна олана мана хайытабыт. Тоойухан бу хайыттахха ыһаардыгар түгэник буһар этэ. Уонна тэнник тэнник буһар. Те маны проду уһаты хайытам Сүбэни бу хайынна. Бу хайдыдан дириҥ оҕускана бу хайдыахнаан. Уонна маннык бөттүн эмиэ хайдаан бу сиһин тоноҕунанна. О, сүбэт бу хайынна. Хайытан баран бу тухон бурдук бурдукпутун кыратык тууһуохха наада. Тууһан баран хайынан бурдугун тэнниибит уонна бурдугар бу туустаах бурдукка тэннэ тэҥҥэ умньаан ылабыт. Кутаа буһарыллыбыт чэй, хойуу чэй, хойуу чэй астаабыт. Киһи аһы үөрэ-көтө астыахтаах. Ортоҕуна аҕам бултаан халаана ийэм үөрэ-көтө көрсөрдө. Биһи бары даҕаны аҕам бултаан халаана үөрэ-көтө бары хаба түһэн астыыр этибит. Ийэм Аҕабыт кэлэн үрдээн кэтэр быһыылаата уонна бултаан кэллээн эмиэ үөрэ-көтө ас астаан бары бары туора бырааһынньык курдук буолар этэ. Аҕам бултаан кэллэҕинэ ону бу эдэр ыалга сөбөлүөм этэ. Кыргыттыгыт бултаан кэллэхтэринэ үөрэ-көтө көрсөр буолу. Оччо байана дэбэсэр. Кэргэҥҥит даҕаны бу дьиэбэр бултуурбун сөбүлүүллэр диэн эмиэ элбэхтик бултуу сатыа, балыктыы сатыа уонна байана дэбэсиэҕэ. Онон арыт кэрэ аҥардар тыҥырахтара харыстааннар ардыгар о дьэ эмиэ уккус эмиэ да балык диэх ону хайабакка эрэ үөрэ-көтө кэргэн кэллэҕинэ астаан аһаан иккиэн тэҥҥэ оччо үрдэх үчүгэй буолуо дьиэ кэргэн даҕаны аһа таҥаһа амтана даҕаны барыта үчүгэй буолуо бу арыыбыт улунна Малпытын аргыйа уурабыт. Оо, үчүгэй. Оо, үчүгэй. Эр киһи бэйэтэ урмаан курдук буолуохтаах. Уонна эр киһи астыыра быдан минньигэс. Бу биир дуоһаҕата астыахына только аскын. Бу күүстээх арыыга күүстээх уокка бу арыы оргуйар даана балыгы амтана да үчүгэй буолар уонна түгэнэ тубуһар. Бу Сүөгэй хаканаҕын тутуом манна лээгиэ. Онон хаканаҕын сүөгэйэ хойуу оҕус булан наада сүөгэй наһаа оҕус булуман наада. Онно бу күөх луукпун буккуйабын. Лууга хойуу оҕус булан наада. Биллэр булан наада. Оны сүдү буккуйам. Бастакы балык буста. Онон бу сүөгэйдээх күөх лугу буккуйан бараммын бүттэ. Үчүгэй бааты буста балыкпыт. Балыгы таһаарабыт хараады. Оо, үчүгэй ба. О, үчүгэй бааты буспут. Бу помидору үс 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 гына үс тэҥканы долька гына кырбыгын кырбаан баран маннык ууран иһэн уонна бу бутtu биир өттү оҕурсуну ууран биэрэр Сүүрүн үргээн аҕаллыбыт оҕурсубутун уонна маннык хойуу оҕурсуну оҕурсуну ууран биэрэр укроп уламмын бытахай гына маннык быһыы ыытан бараммыт Маны үрдүгэр таммалатабыт. Ас бэлэм. Ыларам сайын көрүөххэ. Олоҕу хаасман ханаан ыллым. Үчүгэй үрдэх. Бүгүн күҥҥэ икки-үс үлэһиттээхпин. Бу сезонный сайыҥҥы өттүгэр үлэһиттэр элбииллэр. Тутуу тутуу бригадалара эбиллэллэр. Ону таһынан студеннар кэлэллэр. Отчуттар бригадалара эбиллэр. Биһи подсобнай хаачыстыбалаахпыт. Элбэх от оттубут. Ол курдук инньэнэн примерно күүс күүсүттэн кыратахха бүгүн күҥҥэ үлэһит бар. А так постоянно үлэһит балтараа үчүг үлэһит бар. Основной филиаллар Аллара Бэстээх, Дьокуускай куорат уонна Чурапчы, Амма уонна Бүлүү группатыгар бар. А так Бэстээххэ основной базабыт Бэстээххэ бар, онно перевалочный базабыт, складтарбыт, уонна маҕаһыыннарбыт, торговый центрдар онно бааллар. Аллара Бэстээх. Тоҕо ити транспортнай өттүнэн биһиэхэ удобнай. Тимир суол Бэстээххэ кэлэн турар, иккиэнэ булана автомобильный суол эмиэ Бэстээххэ прямой кэлэр, өрүс тураан суох буолар. Биһиэхэ удобнайынан Аллара Бэстээххэ основной базабыт улахан основной үлэбит онно бара турар. Киһи олоҕор тугу эрэ ситиһэн баҕарар буоллаҕына, бэйэтин кытаанах оҕус режимҥэ тутуон наада. Хас биирдии тугун үлэтин, туруорбут үлэтин бүтэриэхтээх. Онно бириэмэтигэр сүрдээҕин кыһайтарар. Мин эдэр эдэр оҕо эрдэхпиттэн турбут туохпун кыайан хайаабатахпына бүгүн бүтэрбэтэхпинэ киэһэ биир ол үлэбин бүтэрэ сатыыр этим. Тойон хасын үлэн элбэх хааларба. Оны эдэр эрдэхпиттэн өйдөөбүтүм, тоҕо эрдэхпитин диэх. Киһи бэйэтин кыанар эрэ буоллаҕына, то бэйэтин режимин кытаанахтык тутуһар буоллаҕына, бэйэтин нуччалыы гынньайдыыр буоллахына, результат кэлэр эбит диэн олох эдэр ааспат чопчу өйдөөбүтүм. Ону бэйэбэр кытаанах оҕустук сыһыаннаабын. Оннук маннык хылайыр диэн второстепенного эн хылайарын элбэх киһи киһи организм тынатынанньана хылайар элбэх хылайдым инде күнүс сытар диэн ити киһи бэйэтин хайыахтаах кыаныахтаах киһи олор хасы дэдде ытын баҕарар эмиэ барар баҕарар уу хаммаккын ону таһын бир хасыда туруохун наада үлэҕин үллиэхин наада уонна киэһэ онтугун бүтэрбэтэх буоллахына бир хойукку хаалан үллиэхин наада.